Nasi bungkus. Patilang lipi gadang di samping pondok. Ewah idup. Cara jani, jaman media sosial, iraga ngayah onyang naik moto, ampun kadén malu dia. Diolas. Yik. Oh, sakatanan. Si pisanya. Si mancing. Mancing lélé. Nyak ijo nyak sing laku. Walau pesu. Yén sing magending sing pragina ora gitu. Mau magending tak boleh laku asal. Agak sekan gongé nyak sadar. Tepuk tangan untuk Sekan Gong. Banyak sisi yang rokok dong. Baru banget tepuk tangan, tepuk rokok sisi. Baik, kang petuk binadol itu. Yé kedék yo. Ajak ngayah bini di pura Ulun Suwi. Ulun Suwi sama dengan Ulun Carik itu. Ulu berarti kepala, carik titik. Di titiknya pasti mulu. Niki istri-istri ampunang betén nggih. Kénten nak tungué akéh niki, niki contoh niki. Jakat Jumat putus sisi tungu. Nika bin lanang-lanang, batur daging besah. Ulian liunan misi tungu. Tiang sebenarnya nak laksa tinganya. Apa kadén ngeranang? Yén orang lak, lak, yén orang sing, sing. Masalahnya status. Yén orang jomblo, dong. Alah, tunangan. Kulo nganten sing bani. Ah, bangun tuh pasti. Masa pulas terus. Bangun gigis. Yén yang mutur kok sampai ngalih bodrék gitu. Tiang rencana niki, rencana, oh, rencana san. Mudah-mudahan suéco susun niki. Rencana kan nganten, oh, rencana itu. Ampun, aku kaku. Mengertilah dengan penderitaan saya. Yén tiang tuh lu ngelah rumus kali nak lu, lu. Lemas sing, ada jawaban sih lu jawab. Nyak sing ke ganteng. Kalau saya neng ganteng, oke. Teori ada lu nih nanangnya cuma orang ini tawang nanang tiang. Latro ada nih. Ina nih tuh. Inang cewek pidan koné kéto. Orin tiang telu remen luh. Yén nak bajang, 10 sai. Bajang to nak 10 sai. Tuh, tuh, ain ngalih nak bajang, 10 sai. Kéto, orin, mana orin di mana? Yén nak janda, lima sai. Mengké ngalih canang, kéto. Terpaksa orin ngalih nak né makurenan nu. Oh, besik sai kéto. Coba si pikir sebangsat-bangsat né itu. Masa orin ngalih nak makurenan? Yén koné ngalih nak makurenan, wah, besik sai né. Saja apa sing kéto lu. Sing ning jebo ngelah sai né nyén. Nyak dua, nyak telu kéto, tapi sarung né. Nyén sai né. Bodoh. Aduh, né besikan kok. Ajak latihan ngunap. Agatné sing benyah tabuh né tadi. Nong, nong, neng, neng, ning, nong, ning, neng, nong. Adi nengil bungut balik. Oh, mara ini nabuh dah. Cak. Tuh, ini dong. Nong, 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 ding, ding, dong, ding, dong, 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 ding, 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 dong, ding, dong, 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 ding. Cak, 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 cak. Tes, Pok. Ah, cak, cak. Ah, bener. Cak, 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 cak. Cak, cak, cak. Ora, ora, ora. Ternyata bener. Cuk, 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 cuk. Tukang kena tunggu rokok, dah. Cuk. Cik. Sik, sik, sik. Jangan sik lah, kok gula kan enak kok. Orang cik, sik. Ora, ora, ora. Menyangat, menyangat. Nah, sudah, Mas. Tuh, jangan tendok, lemah. Ajak latihan ngundang. Ngonyang tahu isi lumpian. Aku panas pasangné nak tahu isi. Pelut lah ngono gitu. Tukang gaé kopi nganti sepan, eh. Aget ngelah koordinator berjiwa sosial. Apa lagi ada? Jak ditu, jak dato-dato ada itu. Oh, kena anak itu, ha? Bisa orang, eh? Bisa orang, eh? Jak dato-dato. Sangkala madan montong kicang, montong to kan anu artinya bakal. Ci jak cang gitu artinya. Bakal itu ci jak cang. Yén kasaran, Anda yang nabuh, cang yang membeli. Anda itu belajar dengan membawa skill dan dicarikan pelatih. Pelatih apa tadi? Pelatih tabuh, pelatih tari. Yén dadi bener nih, bisa pelatih lanang aliang. Sajan. Men iraga nih, wah, kar ada kéné, siap. Kar ada kéné, siap. Jak serba siap. Tuni bin sing tawang, boy, tukang dekorasi nih, sing ada 1 jam paksane, boh. Boh, mantring dekorasi. Nyén jo ngantén, do radiang lu. Jak kena kan pokoknya gitu. Ngalih dekorasiné, sewané, wah, satu setengah. Satu setengah, satu setengah. 1 jam. Satu setengah, 1 jam. Yén 1 hari kali 24. Diskon 50%, potong pajak 10%, jadi itu kan pun hitung dong. Tiang kan nyak repot. Yén tiang repot hitung, ah, tuh. Ngitung ker ngayahin tuh. Jaman terjadi, aduh. Ngajak prajuru dini kéweh. Purané dini cara kasino. Jani tedun, pengen mateki. Mudah-mudahan sing warung pekasai sini cewek kafe. Halo. Pekasai sombong-sombong, abo pis dini kan, "Ai, ayo." Lagut Betara, bin Betara Iswara né. Betara Iswara kasihné. Abo pis. Abo pis, yén pis. Ragané apa pis nyén? Kalau nyén yang mateki ke banget, srek. Ah, sejuta, oh. Maké kasih gedé, kasih gedé pasti man pis né. Gajih bo min. Minné 1,5. Oh, min milih pis 1 juta, srek. Oh. Adon ceki, 300 kalah. Lu 700. Oh, ini otak tuh pusing. Rabiné teka ngajak panak. Oh. Anak tiang pun né, tiang pun. Tiang pun. Tiang pun satpam gitu. Beteka rabin ngajak panak, baé. Lén kalah munyi. Kat jumahé, sirep ragané, saling tungging kéné, kéné. Oh. Oh, né. Itu kok saling tungging, ampun, né. Saling tungging, né. Mesti gue udah, oh. Dah pikir, gitu akibat judi. Bin mani-mani, da judi. Ah, jodoh. Kena bin. Ini dong orang jodoh. Aduh. Jodoh, jodoh di depan mata. Iya, orang. Apa ya, jegég-jegég, boy. Ini sara ada. Baik, gratis ini. Yén masalah jodoh tuh gampang, masalah nganten kéweh. Rumusnya wah telu, bur, buah, suah. Asal penting mageburan lima buah. Sama suah, saudara. Prawedding. Mene mageburan, kéngkén carané. Kan harus ané mabuah. Dasar so, bur, buah, suah. Oh, né mageburan. Itu né mabuah. Itu mah suah, oh. Ané mati kartu, ragané ki kalangi Sukrata. Banget lemo dong. Lempong nganten misi ke Facebook dong. Raga makejang nakonan. Wah, kalangi Sukrata. Ah. Yén jeneng ya Sukrata 11 12. Huh. Nak kéweh ngajak krama dini, aduh. Media sosial pojok ah. Ampura aja kasih. Kenyataan itu nih. Yén ngajak krama dini nak kéweh. Wah, media sosial grup ada. Mau sekat jani milu grup nonton cicak. Bet semeton mantren, pecalang. Montor, dangkrak dingkrik dan grup. Dangkrak dingkrik khusus untuk judi. Oh. Montor cicak untuk pregina. Oh. Semeton mantren untuk ngelestariang mantren. Pecalang. Jangan terus pecalang, terus pecalang. Ini masalah kan nih semeton mantren ini. Semeton mantren ini masalah nih grup ini. Grup semeton mantren ini ané ngupload toto kan. Tulis yang ada nih Juderato. Eh, sira yo ikut ring semeton mantren, nika apa Juderato? Ah, seksi dokumentasi, ah, odal di pura ki. Ah, onyang anaké katik, anu syuting kan. Nak ngabo, anu ngejak banten kita, wah banten nih. Ternyata ajak banten kurang nih kan. Nah. Itu dah ada nak, anu nanya di pura, syuting ini kan yo. Oh. Ya, anu mau komen si malu Pak Liku. Oh, kita tulis nih. Mantap. Oh, kita komen, oh. Kita ben ini mau bikin. Ada kurang nih ngabo banten nuli dori foto. Jit nih nah nih. Jit nih nah nih. Wih, Wayan Kole ngomong ini tuh. Oh, sebentar tadi tak aku nyadar nih. Ah ya, ampura, kenyataan bro. Terus kenyataan tuh, wah, cak komen Wayan Kole itu. Ah, asik. Oh, gitu bro. Ben ané anu nih. Néné, bobo ka di pura. Kan majalan syuting apa? Misi musik nang neng nang neng nang neng nang neng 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 neng nang neng. Nah, begitu anu nak ngayah-ngayah tuh, wéh, cara rajin ngayah, padahal wah liwat kan gitu. Buin komen nih, ya anu, dané jero nyariin baru kok komen kasih dia nasi bungkus gitu. Suruh-suruh gitu kan. Grup ajak-ajakan Bali, ajak-ajakan mantreng, cak soroh cek gitu mana. Yudrato nih anu. Lah perlu kena kasus ya. Masa kurenan rago-rago cak botol itu gitu upload. Bro. Ini saya kok balik lo ngasana gitu. Bos gitu gedean kepeng. Oh, pas lagu. Pasti sesai itu dengan orang pas tuh. Pasti sesai itu, sesai itu. Ada grup pecalang nih, pek, pek, cak penyalatek. Grup pecalang paling penyalatek tuh. Di kéngkéné cak sing ada komen. Oh, saya bubarkan grup ini. Ada sing upload cepok, aduh. Soroh ané langah-langah. Uling cak mau baju langah, anu langah, wah. No. Wah, ini mah. Selo. Wah. Ini kak ini. Ajak ngayah kak maruh. Sudah. No. Nah, tukang santi pasti dua mas santi. Cacat. Ngayah, Kak, ngayah. Kedua magending, magending ada nih. Dah, dah, dah. Encok nih kumat, encok nih kumat. Pada ngajang. Nu misi. Gedé gerak. Oh, Pak Gendong, wéh. Kejang mau balik. Wah, itu. Oh, dah, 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 dah. Wah, wéh. Adi kemo mangkokan. Nyén aku endap. Héi, Bagas. Mara cang léwat, temu gedé anu dah. Adi bisa dah pingsan. Né bebayu mau tua nepuk nama payas jegég-jegég to kéweh. Nu, nu nepuk nak tua, tua kak. Nak jegég katanya nu nepukin. Yé, yén pekak-pekak nak demen lari semeng-semengan. Nu nyidang lari artiné? Ngidang. Kadija lari? Tetujoné lari to ngudiang gawang. Ngudiang tetujon lari to? Tetujoné lari to ngalih polo. Polo. Oh. Banyak pesu. Banyak pesu, Bayu. Oh, Bayu banyak pesu gitu. Oh, asal nepukin, Bu, nak mapayas. Ah, nak mapayas? Oh. Gedé bayun kaé. Nu, gini dah. Nah, gén gedé. Kadén, Kak. Aluh ngenam nak luh. Goyang kak cepok bangka nas kak. Wéh, lagas, lagas. Ya, kéngkén, Kak. Yé, sing nama suluh lagas malu, oh. Yé, masuluh, boh, ya, kalau bobo tetep kéné gitu. Dong campah, kén pekak, oh. Sing campah dengan keadaan mana beda. Men goban kaé belayu semeng latik. Cara lemo imang mati ben mana ya, so? Héi. Kéné nah, lagas nah. Nah, nah, nah. Yén lagas bani mula ngantén, tisingé lagas ngidang, kak nyamalin nah. Berarti yén cang sing ngidang, kak alih. Alih kak kéto. Au. Boy, berat kasusné. Berat kasusné, Kak. Yén sampai cang alih kak sing kéto. Yén umpamané cang ngantén umpama né. Au. Sing ada, sing ada né, yo. Apa kan ngantén apa sing kéto nah. Mau seru. Oh, yén kéto, Kak, yén ngenah-ngenah to, berarti kayu sing ada. Yén bo sing ada kayu, sing ada raab lantasan. Uning-uning ida dané. Berarti yén sing ada kayu, sing ada raab. Apa kayu to? Kayu to kayun keneh. Oh, keneh to kéto. Keneh kar ngantén sing ada. Wah satua kan ada. Panen. Jani makejang pelihang bapa jumah pelihang, anaké istri pisaga pelihang, makejang kok. Yén sing kak percaya, tenang mulu rumus nanang cang jumah. Eh, cang matakon jani né. Nah, kisah kak ugas ngantén kéngkén. Bang cang ilmuné bedik. Oh. Té Ratu. Né, bo nanang né mula demit. Demit bangkau né nanang né. Pikir terus kok padahal aku lén padang gesik. Sing jeg kemang, Bu. Né roro batis ya rotu. Wéh, Lagas. Ajak ngorta ditu nyangklek ya. Pedalem né, pedalem istri-istri né. Masa negak di padang belus. Apané kemang tawang, Kak? Apané kemang? Mu takon di sumur. Nanti sing dadi orang-orang, kok. Itu isi-isi tadi. Yén bo sing nawang cek ngelang yo, lebih luwung nengil. Nah, kan nengil jani. Nu, Kak kok nyabuang? Apa kena Kak nyabuang itu? Ngambul né, Gas. Ngambul ja sing itu, mual basa aja Kak itu. Apa ané sanget gedagang basang? Sing ya ada, Kak kan gedagang basang. Adi bisa gedag aja Kak kéngkén. Pokoknya kalau ada, Kak, do takon-takon, pidan ngantén, diolas do. Oh. Cak, dini sakit, Kak, dini. Dini sakit. Oh. Oh. Yén takonan bin pidan ngantén, dini koné sakit. Ah. Walau ulingé tuni, sakuang banget. Nyén apa ibu nak kenyataan tuh? Oh, kenyataan orang. Tuh, makeneh ngantén sing ada, takut, takut napa? Yén ngantén dadi kersimbang pipis semengan. Nah, salah satunya. Oh, tembus. Temu, wih, Kak, mau sakti, Kak, kan dua masanti. Kak dadi ketua seko santi, boring cang do masanti, dolas. Dolas, cak, cak, do masanti, suud masanti. Nyén jo timpal-timpal Kak do masanti, cek suud, Rin. Wih. Cek, kayak pocol to. Do kéto pedalem dék prajuru. Yén Kak nama dalem prajuru. Adi pedalem prajuru. Wéh, yén ngaturang, anu, yén ada yadnya patut kategepang santi. Panca yadnyané pang majalan. Tuh, Kak lebihan ajum tuh sebenarnya. Yén orang ajum, dadi ajum. Ajum kéné, kemudian nyemak kayak mau santi, lén iraga tuyuh, oh. Hah? Benehné man ai. Kak benehné mau bayar, Kak ditu. Paling sing man nunas aqua gelas. Paling agat dong. Wéh, Kak demen natin Kak kéné. Dadi ketua santi kapah-kapah. Wah, maksudnya? Boyo ima, bodalan baru dadi ketua santi ya. Oh. Amun sing odalan sing dadi ketua santi. Berarti ini ciri-ciri seko benyah. Asli seko benyah. Sing ja seko benyah, ha? Man? Seko nak bo mati, bo adan gén. Oh, adan gén, no? Oh. Wah, bin mani ja idin ragané anu koordinator montor kicangé pang memfasilitasi seko santi. Wéh, nawang. Seneng dadi ketua seko santi. Oh, seni? Mbok seni dadi ketua seko santi? Luung, luung. Sing pokokné kasar nama mbok seni dalem main gitu. Ragané ketua seko santi. Apa patut demen, apa patut sebet? Né ba lagas, Kak sing ngerti bener. Pokokné jeg suud dadi sekaa sentik, nggén pocol to. Yén juju odalan bin mani prajuruné ba ngebel ketua sekaa santiné tulung arahan sekaa santiné mangda prasida ka pura jam 3. Mapangarah, Kak. Ba, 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 Kak pangarah. Boleh lantas sekaa santiné. Tiang nak ba suud, tiang ba tua, kéto. Meng tiang arin, Kak, nak ba tua. Nak masekaa santi. Yén sing ngarahin, nak sing ada ngorahin. Oh, Pak. Yén kéto, cang ngerti cang masalah Kak né. Men? Pokokné Kak né sing kéto jeg mengundurkan diri uli ketua sekaa santi. Ling budan apa mengundurkan diri, napa sekaa santi, napa sing ada. Yén nu Kak ngurusin sekaa santi, gobo kéné semeng cara kata mengsap. Ajang. Ojang ngitung sekaa santi, dok. Wih, lagas sing dadi kéto. Iraga adané idup. Boh. Bisané raga ulian nyén. Nah, bisa raga ulian nyén. Oh, idup iraga adané raga dini di mercapada ulian nyén. Ulian nyén, Kak? Ida Sang Hyang Widi Wasa. Berarti Ida Sang Hyang Widi Wasa ané ngranang iraga ada di mercapada. Ada di mercapada. Bisané raga dini di mercapada masih ulian Ida. Nah, sajani san sekaa Ida, yén jani raga bisa, nah ngudiang raga ginang. Yén sing aturang ring Ida. Berarti sing bener. Kan pelih. Nah, coba sing bener. Pocol Ida mapaica. Kén panjak Ida né kan kéto. Kén damuh Ida né kéto. Yén iraga né man paica nang awai 100 tali rupiah. Nah, sepalana jani, Kak. 100 tali rupiah, né mapah lima. Nah, 100 tali rupiah mapah lima. Mapah lima. Ané 20 tali. Nah, 20 tali. Anggo mayadnya. Wajib 20 tali kamu yadnya. Tiap hari. Seken tuh. Teoriné kéto. Mang kadang masuk aryané, kadang sing, kéngkén ngalih pis 20 tali. Bocah kira aku berpikir. Yén sing man ngalih gaé, yén mula sing ngelah pipis, sing perlu iraga nang apa-apa. Oh, sing perlu. Sing perlu, menda sing ngelah pipis. Oh, nah. Cukup iragané nyakupang lima, nunas ica ring Ida Betara. Kala sing dadi ula-ula. Ah, Betara dadi ula-ula. Ngelah pis liu, sing ngelah pis asal odalan kena peturunan, sing ngelah pis lén. Pada pisné liu. Sing ba mayah peturunan. Tengah adané. Nganggah adi nyak-nyakné jagané ngelah adi kéto, adi. Adi, aduh, adi. Nyén, Kak, nyén, Kak. Nyén, Kak. Wih, sing ada lén, né. Mekelé. Dané. Oh, dané kéto. Laksanana pawané. Berarti, Kak. Sayangkan, sayangkan, laguné, Kak. Inggih, inggih. Terus, terus, Dang. Lén yén Ida mula karma. Ri karamanira mekeluri sira nananata. Kewalu. Né bo ciri-ciri anak mawibawa. Pamintonaken karamanira Sri Dalem Ketut. Yén mula Ida, lén, lén, Kak, lén, gumi, lén, yén mula Ida karmedal, Kak. Lén. Inggih, inggih, durus, durus, dija barang, dija barang, durus, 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 dija sing ngenah. Nah, celapak, celapak, celapak. Titiang, titiang, ira mekel, titiang. Eh, lagas, titiang lakon ni lagas. Titiang, titiang.